Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд юбилейон конференци зындгонд ахуыргонд философ Дзугаты Къостайы райгуырдыл 70 азы сӕххӕсты цытӕн. Дзугаты Къостайы ном ӕнгом баст у республикӕйы философийы размӕцыдимӕ. Мадзалы хайад райстой юбиляры бинонтӕ, йӕ коллегӕтӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, зонадон кусджытӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы минӕвӕрттӕ, цӕмӕй йын зӕгъой арфӕйы ныхӕстӕ. Цытджын мадзал байгом кодта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Он является неотъемлемой частью современной истории Осетии, звеном той цепи, которая связывает три единства – прошлое, настоящее и будущее. В триединстве, в котором заметное место занимает многолетний труд нашего юбиляра по становлению и развитию нашего молодого государства, добившегося независимости с братской помощью Великой России. Хуссар Ирыстоны президенты номӕй Гаглойты Роберт йӕ райгуырды юбилейы цытӕн Дзугаты Къостайы схорзӕхджын кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй. Ой. Мадзалы фӕлгӕтты ма бакастӕуыд арфӕйы фыстӕджытӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы, Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан ӕмӕ депутатты номӕй. Уый фӕстӕ дзырды бар лӕвӕрд ӕрцыд профессор, историон зонӕдты доктор Дзидзойты Валерийӕн. Профессор сӕрмагонд хъусдард аздӕхта Дзугаты Къостайы сӕйраг зонадон концепци Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон баиу кӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл. Сегодня Костай Георгиевич Дзугаев поднимает и разрабатывает очень интересную, в высшей степени интересную научную концепцию, которая сводится к тому, чтобы север и юг Осетии в конце концов объединились. Потому что вот этому объединительному процессу уже более 100 лет. Юбиляры философон ӕмӕ историон куыстытӕ ӕргом кӕнынц национ хицӕндзинӕдты арф уидӕгтӕ, ивгъуыд бӕттынц нырыккон домӕнтимӕ, банысан кодтой раныхасгӕнджытӕ. Среди наиболее актуальных тем, которые он затрагивает в своих работах, это, на мой взгляд, проблемы национальной идеи и национального развития Осетии. Не берусь в данном контексте охватить всю национальную проблематику, освещаемую в работах Коста Георгиевича. Отмечу лишь несколько наиболее актуальных тем. Это сама национальная идея как таковая, проблема этнонима осетинского, проблема идентичности, проблема воссоединения, проблема осетинского языка и проблема осетинской демографии. Къоста бирӕ азты фӕкодта ахуыргӕнӕджы зонадон басгарӕнӕдты ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон куыст, фӕлӕ ахӕм дӕргъвӕтин номхыгъдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ уый баззад ӕргом, лӕмбынӕг ӕмӕ разӕнгардгӕнӕг цӕвиттонӕй, банысан кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты философи ӕмӕ культурологийы кафедрӕйы доцент Хуыбиаты Соня. От имени родной кафедры философии и культурологии ЮГУ, где он проработал более 40 лет вместе с нами, мы адресуем ему самые теплые пожелания здоровья и дальнейших успехов в его многогранной деятельности. Юбиляр бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр ахӕм хъарм ныхӕсты тыххӕй. Уый банысан кодта, ахуыргондӕн иуыл стырдӕр хорзӕх кӕй у, йӕ коллегӕтӕ йын йӕ архайд куы банымайой, уый, ӕмӕ йын йӕ хъуыддаг чи дарддӕр кӕны, уыцы ахуыргӕнинӕгты ӕнтыстытӕ. Вас всех сердечно благодарю за то, что вы сегодня сюда пришли. Ваша бирӕ. Ӕнӕниз смохтар, хъал зӕгут, ӕмӕ сомбон нын уӕлахизуӕд мӕ рӕсугъд, уӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Ацы бон ӕрмӕст райгуырӕн бон нысан кӕнын нӕу, фӕлӕ ма адӕймагӕн стыр кад кӕнын дӕр, кӕцы йӕ архайдӕй, йӕ зондӕй ӕмӕ йе мбӕстагон позицийӕ ирд рӕнхъытӕ ныффыста зонады историйы. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон.